Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Johan a tumpi 3, a fate 16 in 21 tiang. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek ih amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Ziangahtile leilung tlunah Pathian in a Fapa a run thlah tikah leilung thuṭhentu dingah a thlah lo, leilung runtu dingah a thlah a si. Zokhal Fapa a zumtu cu thuṭhennak a tong lo ding. Sikhalsehla, a zum lotu cu Pathian ih Fapa neihsun a zum lo ruangah thuṭhennak a tong zo. Thuṭhennak timi hi hitin a si: leilung tlunah hin tleunak a ra thleng, asinain mi in tleunak hnakin thimnak an duh sawn, ziangahtile an tuahnak a ṭhat lo ruangah a si. Zokhal thil ṭha lo a tuahtu cun tleunak a hua ih tleunak sung khalah a ra lo ding, ziangahtile a thil ṭha lo tuahmi kha a lang pang ding ti a phang. Sikhalsehla, a dikmi a tuahtu cu tleunak sungah a ra ih a tuahmi cu Pathian duhmi thlun in a tuah a si ti kha cuih tleunak cun a langter, tiah a ti. Kristu Bawipa Thuthang ṭha a si. Sunglawi thangṭhatnak upatnak a zate cun Pathian ta an si kumkhua ih. Amah sunlawinak upatnak petu pawl cu sunlawinak Bawipa na pe ve ding. Sunglawi thangṭhat upatnak cu kan dawi dingmi an si lo. Thinsau te ih kan hngah ding an si. A caan a kim tikah kan co ve ding. Sunglawi thangṭhatnak upatnak a zate cun Pathian ta an si kumkhua ih. Amah sunlawinak upatnak petu pawl cu sunlawinak Bawipa na pe ve ding. Sunglawi thangṭhat zuamtu pawl cun ningzah mualpho an tong ṭheu. Bawipa ih cawisangnak cotu pawl cu midang zohman in an cuhsak thei lo. Sunglawi thangṭhatnak upatnak a zate cun Pathian ta an si kumkhua ih. Amah sunlawinak upatnak petu pawl cu sunlawinak Bawipa na pe ve ding. Amah le mah cawisangtu cu ṭhum in an um ding a si. Midang hmuai ih tangdormi lawng hi cawisan in an um ding, Jesuh na ti. Sunglawi thangṭhatnak upatnak a zate cun Pathian ta an si kumkhua ih. Amah sunlawinak upatnak petu pawl cu sunlawinak Bawipa na pe ve ding. Sunglawi thangṭhatnak upatnak a zate cun Pathian ta an si kumkhua ih. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, kan Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak, damnak in petu, Thuthang ṭha hlawm aw tlang thei ding ih khua in khansaktu kan Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim thangṭhat tlang uh si. April ni 15, tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan tumpi 3 a fate 16 in 21 tiang a si ih a tawinak in ka siar ding. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek ih amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Ziangahtile leilung tlunah Pathian in a Fapa a run thlah tikah leilung thuṭhentu dingah a thlah lo, leilung runtu dingah a thlah a si. Zokhal thil ṭha lo a tuahtu cun tleunak a hua ih tleunak sung khalah a ra lo ding. Ziangahtile a thil ṭha lo tuahmi kha a lang pang ding ti a phang. Sikhalsehla a dikmi a tuahtu cu tleunak sungah a ra ih a tuahmi cu Pathian duhmi thlun in a tuah a si ti kha cuih tleunak cun a langter, tiah a ti. Zumnak le ṭuannak kan timi a kop aw ringring ti hi tuihsun khalah a thar in kan ruat sal ding. Kan zumnak le kan ṭuannak, kan tuahnak, kan ziaza ṭhenṭhek a theih lo. Mi tampi in zumnak in kumkhua nunnak kan ngah ti kha tui kan run siarmi Baibal catlang hmangin zirhnak, thusimnak tampi an rak nei ṭheu. A hmasa bik ah Jesuh Khrih kan zum ding cu nambat pakhatnak rori ah a thupi bik. Pathian in a Fapa neihsun Jesuh Khrih leitlun ah a rak thlah. Cucun rundamnak in pe, kumkhua nunnuamnak in pe a si timi cu tui kan siarmi Baibal catlang ah fiang tein kan hmu. Curuangah Pathian ih in duhdawtnak ziangtluk in a tum, minung pakhat ah in sersiam, nitinte nunnak in pe ih, nitinte tirawl in pe ih, kan kiang kan kap ah inn le lo in maw, ti le nitleu in maw, boruak thianghlim in maw, a phunphun nu le pa le u le nau le khua le pi thawn, rualpi thawn kan ṭulmi hmuahhmuah Bawipa Pathian ih pekmi lawnglawng a si. Cucu in duhdawt tuk ruangah a si ih, cumi hmuahhmuah hnak ih a sang bik le a tum bik duhdawtnak cu amai a duhdawt tukmi a Fapa Jesuh Khrih kanmai hrangih in pekmi hi a si. Curuangah Bawipa Pathian ih in duhdawtnak hi nitinte lungawi thu sim ringring uh si. Jesuh Khrih rundamtu kan neih hi Bawipa Pathian ih pek a si. Kanmah lam ih kan dil le kanmah lam ih kan hawl si loin Pathian tu in kan ṭulzia in thei sawn ih Jesuh Khrih a Fapa in pek. Cucu Bawipa Pathian ih duhdawtnak tum bik a si. Pathian hnen ih lungawi thu kan sim tikah hi kan nunnak le leitlun ih thil le ri kan neihmi le a dangdang thu le hla tampi hrangih lungawi thu kan sim dingmi khal cu nitin kan hnaṭuan kan ṭul zetmi a si ve. Cumi hnak ih thupi bik ih lungawi thu kan sim dingmi cu Fapa neihsun Jesuh Khrih in pekmi parah lungawi uh si, a duhdawtnak thei uh si. Cuih Jesuh Khrih cu rundamtu a si tiah kannih in kan pom, kan cohlang, kan zum tikah kumkhua nunnak kan ngah. Cucu nambat pakhatnak a si. Ih a vun peh hrihmi cu thil ṭha lo a tuahtu le thudik a tuahtu ti kha tuihsun ih siarmi ah a vang tel. Thudik a tuahtu cun tleunak a ṭih lo, cuih tleunak cu Jesuh a si. Jesuh Khrih a zumtu cun thudik thuhmaan parah ralṭha zet ih kan din ringring ding a thupi. Tulai kan boruak har lai fang tla cun thudik thuhmaan a mal vivo ih a si lo zawngzawng in, a ṭaya lo zawngzawng in, aana hmangin maw, hriamhrei hmangin maw, paisa hmangin maw, thu lo lo, thu phanphan a dik lomi in nehnak a co rero. Cu pawl cu Jesuh Khrih zumtu kan ti thei lo. A hrekkhat ih an zum hmanah khai thudik lo nitinte a tam vivo, a tum vivo, dik lonak in nehnak a co vivo. Cucu Satan hnaṭuan si. Khrihfa pawl in cumi cu kan kom thei lo. Khrihfa pawl ih nun khalah cuvek cang thei dingmi khi a si lo. Curuangah tui kan vun siarmi sungah a dikmi a tuahtu cu tleunak sungah a ra, a tuahmi cu a ti, Pathian duhmi thlun in a ti. Thlun a tuah timi cu ṭuannak kha si. Kan ṭongkam a tel ding, kan thinlung ruahnak khal tel ding, kan kut kan ke ih kan va tuah taktakmi kan nuncan ziaza, kan ṭuannak hmuahhmuah a tel. Cucu kan zumnak a kop aw thluh. Jesuh Khrih zum lotu lakah thudik thuhmaan tampi a ṭuan rerotu, a tuah rerotu an um ko e. Thil ṭha zet a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih an zum duh lo, an thei lo a si ahcun khai an thudik thuhmaan ih an nun reromi kha thluasuah a va mal tuk thlang. Cun Jesuh Khrih kan zum kan ti, zumtu nunnak kan nei, sihmanhsehlaw thudik thuhmaan ihsin kan tlan vivo, a si lo zawngzawng in nitin nunnak ah kan feh pang asile kan zumnak kha a nami, hma a neimi, a balmi zumnak le thlarau ah a cang lala. Pathian ih duhdawtnak theitu cun Bawipa ih duhdan thudik thuhmaan parah nitin lut vivotu, kekar hlang vivotu, dingfel vivotu, ṭuan vivotu, a ruattu le a simtu si vivo ding kha Jesuh Khrih ih in pekmi rundamnak famkim taktak a si. Cuihsin a pathumnak ahcun leilung hi thuṭhen dingin a ra lo ti a si. Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun ih a rat hi thuṭhen dingin a ra lo ih rundam dingin a ra, a hmaan. Cucu a voikhatnak a si. A voikhatnak a ratnak, minung sinak lak ih a ratnak ah rundamtu in a ra, thuṭhentu dingin a ra lo. Sihmanhsehla voihnihnak a rat ahcun lei le van ih siangpahrang, minung hmuahhmuah, vancungmi mithiang hmuahhmuah ih lei le van ih siangpahrang thuṭhentu dingin a ra ding. A zum lotu hrangah cun cuih ni cu ṭihnungza a si ih, amah a zumtu hrangah cun cuih thuṭhen ni kha lungawiza zet a si, hnangamza zet a si. Ziangruangah tile Jesuh Khrih rundamtu ah kan zum, Pathian in in duhdawt ti kan thei, nitin kan nunnak khalah cuih duhdawtnak lungawi thu simin cuih duhdawtnak hnuai ah thudik thuhmaan ah nikhat hnu nikhat ke kan hlang vivo, Khrihfa nun kan kai fek vivo tikah Jesuh Khrih ih a voihnihnak a ratnak ding thuṭhentu dingin a ra ding ih, cumi cu kannih hrangah cun laksawng kan co ni, nehnak kan co ni, kumkhua nunnak kan co ni a si. Cuih ṭum ahcun pawlpi pakhat a thianghlimmi mi hmuahhmuah hrang dungthluntu pawl thawn pehzom awknak nei timi thu run simnak ka nei ding. Ziangruangah pawlpi cu pakhat a si? Pawlpi cu pakhat a si. Ziangruangah tile pawlpi hramthawknak cu Bawi pathum Pathian pakhat ih hmunkhat sinak in a ra. Pawlpi dintu le pawlpi lu a simi Jesuh Khrih in milai pawl ih pawlkom awknak cu ruangpi pakhat ah a cangter a si. Thiang Thlarau in Khrih thawn kom aw dingin zumtu pawl cu hmunkhat ah a kom. Pawlpi in zumnak pakhat, sacrament nunnak pakhat, a dungthluntu pawl thawn pehzom awknak pakhat, rinnak pakhat le duhdawtnak pakhat lawng a nei. Khuitawk ah pakhat lawng a simi Khrih ih pawlpi cu a um. Pakhat lawng a simi Khrih ih pawlpi cu hi leitlun ah Catholic pawlpi sungah a um. Cuih Catholic pawlpi cu Peter ih can aiawhtu Pope pawl le Bishop pawl in an uk. Hi Catholic pawlpi hnen lawngin rundamnak lamzin famkim kan ngah thei a si. Ziangruangah tile Bawipa in thukam thar ih laksawng pawl cu a dungthluntu pawl hnen lawngah a ap. Dungthluntu pawl hotu cu Peter a si. Catholic a si lomi Khristian pawl cu ziangtin kan ruat ding? Catholic pawlpi a si lomi Khristian biaknak sung khalah thianhlimnak le thuhmaan thawn pehpar awmi tampi kan hmu thei. Hi thluasuah pawl cu Khrih hnen ihsin a rami an si ih hmunkhat si thei dingin lamzin ah an cang. Tihnimnak ruangin hi Catholic a si lomi Khristian pawl cu Khrih ah pehzom an si. Curuangah Catholic pawlpi in hi zumtu pawl cu kan u le kan nau an si tiah a cohlang. Zumtu pawl hmunkhat ih cang thei dingin ziang kan ṭuan ding? Zumtu pawl hmunkhat ih cang thei ding ih duhnak kan neihmi cu Khrih ih laksawng le Thlarau ih kawhnak a si. Himi cangsuak thei dingin pawlpi a ṭul ih mimal ciar ih thinlung thlengnak, thlacamnak, pakhat le pakhat theihthiam awknak le Pathian thurel khawm tlangnak pawl an ṭul a si. Ziangtivekin pawlpi cu a thianghlim? Pawlpi hramthawhnak cu a thianghlim bikmi Pathian a si ruangah pawlpi cu a thianghlim a si. Khrih cu pawlpi a thianghlim theinak dingin le pawlpi cu thianhlimnak ih hrampi a si theinak dingin amah le amah pawlpi hnenah a pe aw a si. Thiang Thlarau in duhdawtnak thawn nunnak a pek. Pawlpi sungah rundamnak lamzin famkim zetin kan hmu thei. Thianhlimnak cu mikip in Pathian hnen ihsin kawhnak kan ngahmi a si ih ziangkim kan ṭuannak ih tumtahmi khal a si. Pawlpi in mithianghlim Mary le siarcawk lomi mithianghlim dang pawl cu sungtel pawl lakih tel vetu an si, tiin a sim. Cuih hleiah hi mithianghlim Mary le mithianghlim pawl cu zohṭhimmi le thlacam saktu pawl an si, tiin a sim bet. Pawlpi thianhlimnak cu sual neimi kan si ih thlengawknak le thianhlimnak kan ṭul a si ti thei awtu zumtu pawl ih thianhlimnak hrampi a si. Ziangruangah pawlpi cu mi hmuahhmuah thawn a pehpar aw a si kan ti? Pawlpi cu mi hmuahhmuah thawn a pehpar aw a si. Himi thu thawn pehpar aw in Antioch khua ih ummi mithianghlim in hitiin a sim: Khrih Jesuh ih umnak ah Catholic pawlpi a um. Pawlpi in zumnak ih famkimnak a phuang, rundamnak lamzin ih famkimnak a ṭuan ih Khrih in leitlun miphun zakip hnenah rundamnak hnaṭuan dingin a thlah. Diocese kan timi teh mi hmuahhmuah thawn pehpar awknak a nei maw? Diocese zaten mi hmuahhmuah thawn pehpar awknak a neimi an si ṭheh. Diocese cu zumnak le sacraments pawl thawn Khristian pawl le bishop pawl thawn kom aw ih tuahmi a si. Bishop pa cu dungthluntu pawl thawi pehzom awknak thawn bishop cannak ngahmi a si. Catholic pawlpi kan timi cu zo an si? Leitlun mi zaten phun dangdang in Pathian ih milai pawl ih Catholic pawlkomnak ah an tel thluh a si. Sihmansehla, tling zet le famkim zet in Catholic pawlpi a teltu pawl cu Khrih ih Thlarau an co ih zumnak, thukamnak tuahnak in siseh, sacrament pawl in siseh, pawlpi uknak le hmunkhat sinak pawl thawn pawlpi sungah an um a si. Tihnimnak an ngah nain Catholic pawlpi sungah famkim zet ih a lut hrih lotu pawl khal Catholic pawlpi thawn pehzomawknak an nei a si. Catholic pawlpi le Jew Israel pawl cu ziang pehzomawknak an nei? Catholic pawlpi in Jew mi pawl cu Pathian in amai ṭongkam cotu dingah miphun dang pawl hlanah a hril a si timi cu a cohlang ih Jew mi pawl thawn pehzomawknak kan nei a si tiin a sim. Jew pawl in fate sinak, thawm huham, thukam pawl, daan peknak, biaknak, thutiamkamnak, pupa sinak, an miphun le hnam ah Khrih sinak pawl an co a si. Jew pawl ih zumnak cu Khristian a si lomi biaknak vek si loin thutiamkamnak hlun lai ihsin Pathian ih thuphuan lehsalnak ah a rak um zo a si. Khrih dungthluntu ih an nun zohsal hman law, an duhdawtmi sungkua fehsan in Khrih thuthang ṭha naupi leilal pawl ih vuakvel cu tuar in thihnak tiang an tuar maw? Voi tampi cu an nunnak ah harsatnak a thleng ṭheu maw? Har hmanseh Jesuh ih mithmai sawn an zoh. Donak le simsiatnak cu an fehnak kip ah thlun maw? Pathian hrangah tiin mitthli thawn an tuar e. Mi ralṭha Khrih ralkap, thuthang ṭha fialnak thlun in nun pek ih fehpi ngamtu mi ralṭha Khrih ralkap, ziangtluk mi ralṭha nan si. Khrih Jesuh sulhnu pawl thluntu mi ralṭha. Zumnak ruangih an tuarmi siatnak pawl theihpitu zohman an um lo maw? Thinpit vansang in an hrut, dunglet hoi kir sal tiang an tum ṭheu. Minung tisa dan cun, hmanseh an ruahsannak cu cung Pathian duhdan a si. Tuarnak phen ih lungawinak cu ruahsan in rinum tein Khrih dung an thlun, mitthli thawn tuhmi ci cun miphun zakip